Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakapanunot itiwagas ni Lindon tapno maprotektaran ti iligala negosyo na. Imbaw na ni Brando amang iwaras iti kwarta kadagiti politiko nga amuna. Iti daytamod lagundaway nagturong ni Doña Dolores iti lugar dagiti binaon na idi amang paltog ka ni Ruben. Ngem awanen tinasangpatan na. Pimanaw mutla dagos ket nagturong iti sentro tapno gumatang iti baro a cellphone na. Iti sabali a bangir gapu iti pupusay ni Alona. Napukaw mutten ti ganas nila kay Ignas amangan. Nakunamot ni Ruben kan kuana anasken amangan ti lakay tapno saan nga agkapsot. Kabayatan na pagsarsaritaan na Brando ken dagiti kakadwa na ti may papan iti sabali manen a plano ni Lindon. Itagagayem denggen nyo tituloy tinubela tayo anapolwan. Tugot tinapalabas. Kasta ka di, Brando. Wen kakadwa. Adda dagiti ammo ni General Barbosa mabaling nga agtrabaho kada tayo. Isuda ti ag Serbia pusher kadagiti daduma pay nga ili. Kasta manayunan man ang ti grupo tayo. Saan tayo ang makita dagiti atat tao? Ti kayat ko sa wen. Limad ti panagtrabaho da. Tapno makagaraw da na imbag. Ha! Isardeng mo dagos ti lugan. Kakadwa, urayan dak nito ilugan. At dalabit mapan ko kitain. Sikati makam mo, Brando. Hala, iparadam pa yan na imbag ti lugan, tikyong. Urayan dakon, iti parking lot. Nagbayag lakit din ti aguray iti tricycle a paglukanan nga gawid. Sapay nagdagsan timot ko. Doña Dolores! Ay, kabalyo pangkis! Nakigtot ka, nakakita ka niya. Inawagan nakpayan iti kabalyo apangkes. Doña Dolores. Brando, si kamat gayam. Madlaw ang mabutbutin ka kanya. Kunakon ka ang makita ka madlaang. Brando, nanyaman di pang panggapam nga aramitan kanyak. Di mo ko mapatuluyan. Relax, Doña Dolores. Ikaw na yagdanag. Kartingam ti sumurot kanya. Saan adito iti pagsaritaan ta? Umaygan! Uwan, Brando. Saan nga agpatingga amang sursurot kanyak ni Lindon, Ruben? Amok nga adda pa kainaigan na iti saan apan nakatuloy ti kalay sata. Diana. Sakbay ti kalay sata ko ma. Saan nga agsarda nga umawawag kanyak iti cellphone? Mariknak apasig apamarang dagiti imbagbagana. Talaga demonyo ti awanan pain. Katkampay idi. Nakisimpat siya kanyak iti panagpukaw mo. Kampay idi. Maasyan kanyak. Iso akinuyog nakpay anang sapul kan ka. Sinawar mi ti amin asuli ti probinsya. Ngam sanda ka anasarakan. Anya? Saan ka napukawan itinamnama? Intuloy kulat ta tinang sapul kan ka. Ngam itilikodan day tangar aramidak. At dagayam tubang itisibay ko. Asino ti dakdakamatem, Diana? Ni mama. May samot amang laplapod kanyak amang sapul kan ka. Diyak am mo idi ti aramidak. Ngam imbaglakit din taadda ni manang selya anang bagbaga kanya. Adi amanak tanangan kamutlaan ng Tata Ignas. Saan ako nga agdanag pay? Madimot tiriknak no makita ka nga agladlading itunay. Diyak ngamin na irwam ang makita ka akasta. Anya? Tunggal ka sarita nak idi, nakaragdagsak ka. Ibagbagampay akaing-ingas ko day di asawam. Uwan, malagip ko day tang imbagbagak. Nakunampay kanyak, anagragsak ka anakam amumat kanyak. Diyak malipatan dagita nga imbagam. Tapno ad-adda makapangan ka iti ado. Siyak tinagluto iti kanam, Tata Ignas.
Saan ka di ang magusto am launay ti panaglutok iti sidaan? Uwan, magusto ti panaglutom. Ado ti kanag no si kati agluto. No kasta nga ron, siyak ti agluto tapno mabsog ka. Kat agsubli ti sigod aganaygay mo. Kasano aklaan no awan ni Manang Celia? Isun ti timakder kas may nga inak. Gaputadyak narik na ti pamated ni mama. Ikarik, Diana. Pulos adi na kan tumaasit gan ni Lindon. Sa lakniban ka, aging ka si bibiyagak. Ruben, Jak ipalubos nga idadanas na launa yan tibiyag tayo. Nas ken nga agbayad iti nangina, gapu iti naramid na. anya ti kayat mo asawan? Dakkel ti basol ti ama ni Lindon, iti pamilya ni Tata Ignas. Ti pamilya ni Lindon ti makagapo. No apay ang nariribok ti pamilya ni Tata Ignas. Jak na ibaga adagos kan kadaytoy. Gapo kadag iti pasamak iti kalabas. Adu pa'y tirumbang ama-amam, Diana. Anya? Dumgag ka na imbag. Tay salaysay ko ti pakasaritaan ti biyag da Tata Ignas. Kastagayam tinapasamak, Ruben. Nakakaasim at ti pamilyada. Wen, isodyak mababalaw ita ni Tata Ignas. Kanayon na nga ibalikas, nga awanan ti Sir Serbina. Gaputan na tayo dagiti patpatig na iti biyag. Talaga ang naulpit ti pamilya ni Lindon. Kastamot ti awanan bain a general. Isudagayam ti makagapo. No apay ang nagdapat da iti adayo a lugar. Wen, Diana. Ti grupo matla ni Lindon tinangdukot iti ka ni Alona. Sinurot ko ni Alona iti lugar anang ipanandakan ko na. Gamkalat nga danang palakkanyak. Anya? Kat idi nagsubli ti puhot ko. Di Lindon tinakitak. Adu timbagbaga na. Apay ka no asi bibiyagak pay. Anya? Saan pa yan nagsubli ti lagip ko iti day ti agundaway. Iso ajak pa'y maawatan ti amin. Iso a posible nga da pa kainaigan na iti pan nakapaltog ko idi. No saan adimtang iti day ti agundaway ni Tata Ignas. Natayak ko man. Nawaya ang mga ramid iti kayat na ni Lindon. Gaputa nakapungod iti ima kan sa kami kani Alona. Anya? Dakkel ti utang ko na imbaga nakam ka ni Tata Ignas. Iso ajak baybayan. Jak ipalubos ang makaasidag ti grupo ni Lindon. Ken ko na. Jak pa'y lamalipatan ti panang kagat mo kanyak idi naglibas kayo ka ni Senyorita Diana, Doña Dolores. Brando, anya ti kayat mo ang mapasamak kita. Anya ti kayat asawan ti panagisam mo. Mabot-botangak iti langam. Agyaman ka. Tanagbaliw ti pangudang ni Boss Lindon. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Imbilin na ano makita ka. Patayin kan adagos. Anya. Doña Dolores. Brando pangasim. Di nakigaman. Kasta o na yun ti panagbutang mo. Agbigar-gar ka pa yan. Di nakngarod ikaman. Agnernerbyusak. Doña Dolores. Ayan ni Senyorita Diana ang anak mo. Kwa. Ijak ibagbagat ayan na. Talaga? Doña Dolores. Ijak ibagbagan no sa dino ti ayan na. Nukas ta nga rin. Sumurot kay tamot lang kanya. Sa dino. Basta sumurot ka kanya. Umaykan. Manang Celia, kumusta ni Tata Ignas? Senyorita, naalukoy ko matlamangan iti ado ni Tata Ignas. Kasta ka di?
Nasayat nga ron no kastama ng Selya. Si kamot lagayam ti ururayam na amang pakankan ko na. Maragsakan akmat tadimag kanyak. Mabitlang tagluto ak pa iti kanan tayo. Sigurado ang makilanglangan kada tayo amangan ni Tata Ignas. Pasig kayo amin alalaking at dito ilugan, Brando. Wen, Doña Dolores. Sa dinong amin at talaga, ti pangipanan nyo kanyak. Diyak kaya ti panagkatawa yun. Iba kayo no sa dino, ti pangipanan nyo kanyak. Relax, Doña Dolores. Awan ti dakis sa mapasamakin ka. Sigurado kayo? Wen, sigurado na ita. Ikaw na nagdandanag. Siya, di makaamukin ka. Adun tinainom kong arak. Ngamsan pa'y nagsubli da Brando. Kumusta nga tanti pagnada? Naskan nga ramidag ti amin. Tapno na anayas ti taray ti negosyok. Husto matkit dinininong, ginura nakpayan iti kalabas. Gapot ajak nagtungpala dagos iti impagana. Awan ngagpaiso tinasayata mapasamak iti negosyok, no agbaybayaak. Isu a panawenen, tapno asikaswak ana imbag ti negosyok. Brando, adayon day ti alukar. Sa dino at talaga ti pangipanan nyo kanyak. Iti lugar ada tayo laeng kadagiti kakatwak. Anya? Wen, Doña Dolores. Diyak pa'y laing pakamukin ni Boss Lindon. Di pa nakakita kin ka. Brando. Agsagana kan, Doña Dolores. Asidag tayon iti papanantay. Isu apo na sa monti pa nagdandanag mo. Kaputa siguradong agragsak ka. Anya? Maragsakan na ka makakita amang mangan kan, Tata Ignas. Wan, Ruben. Nabsugak pa yan. Gaputan na imas ti panagluto ni Celia iti masida. Ay na, pasablugan nakpala ni Tata Ignas. Agpaisumit na imas ti panaglutom, Celia. Manipod pinmanaw ka ni Jessie gud apag nanaadan tayo. Na ikaw akmutan. Gaputa saan kan ang makita. Ha? Senyorita, anya ti kaya't asawan ti panagisam mo? Ha? Kwa? Senyorita, kaslada sa bali akay papanan ti panagisam mo. Di mo latan kaso ti panag-isam ko, Manang Celia. Basta ti panunutam, naragsakat. Ruben, kita am da Tata Ignas kan Manang Celia nga agsarsarita iti terasa ti balay. Nakaragragsak da. Saan ka di? Uwan na. Imbaglakit din. Tada ni Manang Celia mang liwliwa ka ni Tata Ignas. Diana? Apay, ada ka di ibaga? Jak matan na mo ti bagakan ka. Kasla, ada kayat nga ibaga ti pusok. Ngemjak lamayep kas. Anya? Ala ko na iti agundaway. Tapno agkidawak iti pamakawan kan ka. Apay nga gid daw ka iti pamakawan kanya, Ruben. Gaputa nagayatak iti sabali. Idi na po ti lagip ko. Awan ti basol mo kanya, Ruben. Napukaw ti lagip mo iti day di agundaway. Iso adi mo ammo dagidi apasamak. Si kagayam di babae akanayon nga agparang iti tagtagainap ko. Talaga tatlag nayat. Idi nagsublim ti lagip ko. Nagsublim at ladagos ti panagayat ko kan ka. Ruben? Ay ayatan ka unay-unay, Diana. Sikat amin ko. Yan sikat ibiyag ko.
Ay ayatan ka mat unay-unay. Ruben, Inarakop na kiti na irod. Ulitek. Ay ayatan kay ti kastaunay. I love you so much, Ruben. Brando, sa dino da ito alukar anang ipananyo kanyak. Nagsamag, kan may sa laabalay da dito eh. Doña Dolores, imbagak mutin keng kaadi ka unay agdandanak. Relax ka lang. Sa anak ka makarelax, mabutbutang ak. Anya ko matipagbut ngam. Saan ka di anaturad ka? Kaslasaan asi ka di amok ka Doña Dolores anatangsi. Brando, anya ter aramiden dagiti dagtuma akakantuam. Nangirwarda matan iti atidog alamisan. Relax. Brando, partindak samutan. Ay, saan yung aramiden day ta kanyak? Partsenda ka, kunam. Nagusob matan dagiti lalaki. Anya talaga taramiden yung kanyak. Nabayag ka panawan ajak narik na ti ayat mo kanyak, Ruben. Jak mailadawan ti ragsakwita. Gaputa makaden na kamanan. Kasta akmat kan ka, Diana. Nasinaw ti panagayat ko kan ka. May sa ti pitpitik ti puso ta. Ruben, sapay la kumata saanen ang maulit pa'y ti dimtang apan nubok iti biyagta. Kaya't ko amalitupan amin ang nagkurangan ta iti tunggal maysa. Uwan, Diana. Adakon. Ket pulos adikan to baybayan. Isublita ti sigot. Asam iti ayan ayat ta. Ruben, Tinapod nung ayan ayat ta. Ti sanggir tayo ti anyaman apan nubok adumtang iti biyag ta. Iso ti mamasingked. Iti sinangal ta nga ayan ayat. Doña Dolores. Anya pala dararamidan. Uminom ka mutin iti arak. Ada pondomi dito yung arak kan pulutan. Oh my gosh. Nakausob dagiti lalaki iti sangwanak. Nagbibiskod ti pamagita. Doña Dolores. Kasarsarita ka. Kita mutlatan dagiti maskulado akakadwa. Ha? Kuha. Sige. Karga am garuten iti arak ti baso. Brando. Okay. Doña Dolores. Anya ka din da ito'y amarikrinak. Mapukaw san tilimbong ti panulot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.